La del quinto ingrediente tiene el sabor agridulce y amargo de sus gentes, de las que se fueron, de las que llegaron y de las que, por no faltar respeto al hambre, se quedaron. Busco al poeta que canta a los equipajes apagados, a los de la esperanza y a los de los sueños rotos. Siempre, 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 siempre la misma vieja historia de maletas que lloran en los andenes con lágrimas de exilio y penuria. Es difícil pensar en las palabras adecuadas. El que desterrado por la pobreza vive sin corazón en lo lejano, y a nada atiende como suyo, y es lóbrego y cansado bajo el cielo. El que sale vencido de su casa y lo arrastra la gente en su murmullo, y transcurre vacío por la calle y se sienta delante de una máquina. El doloroso de razón frente a la vida, que muere en la esperanza y no regresa. A este que nadie ha despedido y toma el tren un día hacia la aurora, nadie lo sabrá. Su historia es triste, como un mar que nadie ha descubierto. No ha querido mirar la primavera. Trabaja por volver, brotar un día como el árbol florecido que en su huerto daba sombra y destino a la mañana. Pensaréis que el cielo habrá de perdonarlo. Pensaréis que el amor, ciudad y pájaros y torres sonará de nuevo campanas en sus ojos. Pero él, que perdido en lo lejano fue escombro de Alameda, ha muerto. No lo lloréis. Junto a aquel leño oscuro brotaba un manantial honrado. Poema del lejano, Juan Carlos Mestre, de Antífona del Otoño en el Valle del Hierro. Claro que todo exilio tiene su consecuencia. Y los pueblos poco a poco despliegan su hiedra sobre campanarios y campos santos. La soledad de las piedras, siempre, siempre a la espera del retorno, de la vuelta a la vida. Llegan visitantes con ademanes de rescate, pero son pocos. Pocos los que miran brevemente las huellas de la historia y mueven la cabeza como si estuvieran apenados. Recordando su pasado o el enigma de su propio mañana. Eso sí, después de haber descansado junto a muros de piedra y pizarra. Había un pueblo más acá del mar. Y Dios en su enramada agreste. Había un pueblo más acá del mar. Coloquios de senderos abiertos, agua juncal entre guijas y aceñas. Y las mujeres y los hombres de agosto ante la verja quiebra del trigo. Doblados. Hay un pueblo más acá del mar, con montes calvos, pinos y zarzas abrasadas, que acoge las aves migratorias y las restituye desoladas. Hay un pueblo más acá del mar,
sin adustos ancianos ahumando historias al borde de sus labios en los filandones nocturnos, y sin jóvenes embebecidos con batideras que invocan la suelta del agua represada en los pozos del anochecer. Hay un pueblo más acá del mar, sin senderos, sin humo vecinal, en silencio, resuelto en nada. Pueblo abandonado, Carmen Busmayor.